TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũnĩ 14 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nũtũkwatie kana nũkwatie maũvoo maitũ kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kwĩsĩla account yitũ ya TikTok, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Katwamba kũnengelelya amwe ma ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kwenda silikalĩ ĩtũnge kĩtheka kĩla yosete kya andũ ala mathyũmũĩe wĩa Kenya Railways. Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka kũweta kana vakeethĩwa vinya Mũsumbĩ William Ruto kũvalũka ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Mũsumbĩ William Ruto kũminũkĩlya ndambũka kaũnti Nairobi ayenda ene nthĩ memwĩkĩa kĩthiminĩ mwakanĩ wa 2027. Na amemba mũonza ma mbunge ya Kitui kũleana na mawalyũku ala maneekiwe ma ũtongoi mbungenĩ ya kaũnti ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwamina ndambũka yake ya kaũnti ya Ilovi kwĩ ũmũnthĩ, vala wakũlya ene nthĩ memwĩkĩa kĩthiminĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 kwĩanana na ũthũkũmi ũla ũkethĩwa eanĩĩtye ĩvindanĩ yĩu. Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya muutĩa wa ateti ma ũlei aiweta nĩmaĩle o namo kwĩvanga nĩkwĩthĩwa ũsili wa katĩ ũkeethĩwa mokonĩ ma mwene nthĩ ĩlevenĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Mũthenyanĩ wa mũthya wa ndambũka ya kĩũteti na maendeeo ya mĩthenya ĩtano ya President William Ruto vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, yĩanĩwa ilionĩ ũyumbe sya Kasarani na Embakasi vamwe na Makandara. Njiru hoye! Kasarani hoye! President William Ruto aitetea ndambũka ĩĩ nĩwenda ene nthĩ memwĩkĩa kĩthiminĩ kwĩanana na maendeeo ala ũkethĩwa mathũkũmĩte myakanĩ ĩĩ ĩtano yake ya tamu wake wa mbee ũsumbĩnĩ. Si sasa ni 2025? Si uchaguzi itakuwa 2027? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Sasa kila mtu afanye bidii. Mimi kazi yangu mimi nitafanya. O aendee kũtw'ĩĩwa masyĩtwa meũ kĩla mũthenya. Majina ni mingi, lakini kazi mimi nitafanya. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Mi naona tuongeze mpaka ifike 10, itoshane na ile miaka. Ama mnasemaje? Sasa, huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo? Haya, na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo. Hata hiyo pia. Basi tuendelee na majina hiyo, kitu kazi mzuri. Katĩ wa syĩndũ nene ila President William Ruto wathingĩlĩlwa kwĩanĩĩsya kwa ekali ma kaũnti ĩĩ nĩ mwĩana wa kĩsomo, myanya ya mawĩa kwa makili ma mũika, malelũ maseo vamwe na kwaĩlw'a kwa ũnyaĩĩkyo wa kĩw'ũ kĩseo kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ. Nitapanga ajira ya hawa vijana, tapanga barabara zenu, tapanga maji, tasomesha watoto wenu, tajenga madarasa. Tukutane 2027 na wale wako na maneno. Si nyinyi ndio mtaamua? Na kila mtu anapimwa na kazi yake. President Ruto nĩwakinyangia nthĩ kelele wa ateti ma ũlei ala wamakũlya meyũmbany'e nesa kũsindana nake ĩlevenĩ. Aikathĩĩa mũtwaano wake na mũtongoi wa ODM Raila Odinga, na yu eweta mwene nthĩ nĩwe ũkethĩwa mwene ũsili wa katĩ. Ndio nimekubaliana hata na Raila Amolo Odinga, former prime minister. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hatutaki ukabila Kenya, hatutaki siasa ya chuki Kenya, hatutaki siasa ya migawanyiko Kenya. Inaturudisha nyuma, inatugawanya, inaingiza chuki katika taifa letu la Kenya. Ndambũka ĩĩ ya President yu yauma vaa kaunti Nairobi yĩthĩwe yelekelw'a ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Nairobi hatujui mambo ya ukabila, hatujui mambo ya ubaguzi, tubaki familia moja. Rais wetu alishikana na Raila Amolo Odinga. Tunaomba sisi wote tuunge mkono rais vile anaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa vyama vyote, dini zote, makabila yote, tuishi kwa umoja, kwa sababu nchi ya Kenya inatutosha sisi zote. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana amemba mũonza ma mbunge ya kaunti ya Kitui, ala nĩ ma kyama kya Wiper kuma wodinĩ sya Mwingĩ, nĩmaleana na mawalyũku ma ũtongoi ala maneekiwe syumwa ilĩ mbĩtũku nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Maineena na andĩki ma maũvoo nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe kĩla kyatwaĩiwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, amemba aa meweta mainaekonw'a ũsakũaninĩ ũsu na mayĩsĩ ũndũ ũna kana ũnatwaĩiw'e, maiweta ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kwonzya mũũngamo wa kyama kya Wiper. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Amemba aa moonena nĩmaleana na ũsakũani mweũ wa ũtongoi wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya Kitui, na vala maweta ta mateũkwata mbau atongoi eũ ala mananyuviwe syumwa ilĩ mbĩtu, kĩndũ kĩla meũweta ta matanakonw'a nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ ya ũsenzya ũtongoi wa kyama mbungenĩ ĩĩ. Tũkatiwa nzata. Aĩ wĩthĩe yu tũyĩsĩ kĩla kĩendee. No ũsu ũmwe ũtevo, no wonanengiwe kĩvĩla e weka. Ithyĩ kwoou twĩ na that grievance, na tũũtũmana kana ithyĩ twĩ ma Wiper. Amwe maitũ, for the record, we are founder members of this particular party. Amwe maitũ twambĩĩe kyama kĩĩ. Na angĩ maitũ manakĩlika out of choice. Mwingĩ North kyaĩle nĩ kwĩkala Mwingĩ West, vala twakĩtwaie, nũndũ Mwingĩ North ve na ivĩla mbaanĩ. Mwingĩ North nĩvo ve na deputy governor, nĩvo vaumĩte speaker, na of course nĩvo ve na party leader, ve na party leader wa kyama. Now, to say majority leader to be elected from North, we will be missing a point, and it is not acceptable. Kwĩanana na mwolooto wa kyama kĩĩ kya Wiper nĩ kana Mũnyoki Mwinzi nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, akoseleela mwanya wa Harrison Maluki, vala ĩngĩ mũkũni wa mũsalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ o ũndũ ũmwe na mũnini wake, o namo manavetangiwe. Majority leader witũ nĩ Maluki, nũndũ nithyĩ twamũsakũie ta members. Ĩndĩ tũkekala nthĩ all members twasakũa ũngĩ, ve na kĩtumi kĩtumwa aumw'a, no tũelewe. Twĩ na valũa o na ĩmwe yauma kyamanĩ kwasya ve ĩkosa fulani yeekiwe na andũ fulani nĩ kana maumw'e kwĩthĩa me katika leadership. Kwoou twĩasya nĩtũkũmantha ũndũ vatonya kwĩthĩa proper balancing nĩ kana kyama kĩĩ kya Wiper ĩĩ ti ĩvinda ya ũvwana Kitui. Ũla twasakũanie mbee, tũmbalanzĩe region yitũ kwanana na Kitui ũla ũndũ ilĩ. Lanja Mwingĩ, Lanja Kitui. Lanja Kitui twamanenge ivĩla itatũ. Ivĩla ilĩ mbee me mũonza, naitũ twĩ nyanya, na twasyoka twamongeleela kĩvĩla kĩngĩ kya deputy speaker me o mũonza, makwata ivĩla itatũ. Na twasyoka twamongeleela kĩvĩla kĩngĩ very senior kya board member, also me o mũonza, makwata ivĩla inya. Nĩ kĩndũ kĩla amemba aa meũweta ta kĩetete mũaanĩko mũno nthĩnĩ wa kĩama kya Wiper mbungenĩ ĩĩ, vala amemba aa meũweta ta matakonasw'a nthĩnĩ wa mawalany'o kĩvathũkany'o ma kyama kĩĩ kya Wiper. O ta ũu nĩmaweta kana mo mayĩ na kaũ na ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe mothingĩlĩĩla kana ve na vata wa kũneena na wasya ũmwe ta amemba ma kyama kĩĩ kya Wiper. Ngwenda ũkũlya ngavana, o tondũ ũkwenda twake kĩama, nũndũ iwe tata witũ wa kaunti, na atwĩte ithyonthe andũ ma Wiper, nũndũ one Wiper tũũmbanaa Kitui kaunti, itwekie kũmbana, na twĩsĩ syĩndũ syendeesw'a ata, ona budget syũvĩtĩthw'a, tũvĩtĩthasya tũtumbĩ tũkũnĩte o kĩndũ ũkũna. Na twana kwa Wiper na ta tata witũ, itwaĩlĩte kwĩa twĩsene, ũkwĩ itwĩsĩ ikia ũkiendee katika Kitui kaunti. Lakini ve kĩndũ twĩthaa twĩsĩ. Oyu twĩ itwavalanisw'e. Vai ũndũ ũtonya kwĩthĩa ngavana no ũmbane akwana kwa mũtũi ũtambĩte kũmbana akwana kwaku. Kwoou ngũkũlya ngavana Malombe, vandũ va siasa ii syĩthĩiwe mbingĩ na kaũ mwingĩ, twĩtũngĩanĩe ithyonthe andũ ma Wiper, twĩkale nzĩ, na tũũneena ũla ũndũ tũtonya kwaka kĩama kitũ, na ũla ũndũ tũtonya ũsapoti mũsumbĩ witũ ũla wũkĩte, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Caucus, Wiper Caucus nĩ ngavana. Na ũla ũndũ nĩsĩ ngavana, unless ethĩa asenzetye, ndeetĩkĩla we mwene kĩvĩla kyumw'e vala twakĩtwaĩte West kĩtwawe North kwĩna ivĩla ingĩ. Unless ethĩa asenzetye, na ndwĩsĩ mũndũ no ũsenzasya, mũtesĩ. Kwĩa ngavana waitũ, tũmũkwete kw'oko ĩana kwova kyaũ? Ĩana. Ithyĩ vai vandũ twaaũngama tũkasya nĩtũvũa ngavana waitũ Malombe. Na nĩenda kwasya nĩtwĩsĩ kaunti ya Kitui ĩtongoeswe nĩ ngavana Julius Malombe e wa Wiper. Naitũ nĩtũkwenda kwĩw'a twĩ katika government ya kyaũ? Ya Wiper. Na syĩndũ ino nĩsyo sikũete thĩna. Ona andũ angĩ meũthi kwĩ ngavana meũmwĩa angany'a na angany'a maikũkwete kyaũ? Kw'oko. Nĩendaa o kwĩa ngavana waitũ, take control of Wiper party, o ũndũ. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka kana Kawaya, nĩwaelesya kana kumanwa na ngwatanĩo ya Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, ĩkeethĩwa yĩ vinya mũno mũsumbĩ wa oyu kwasya kĩvĩla ũsakũaninĩ mũnene tũendete. Ĩngĩ Musyoka nĩwaelesya kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaĩlĩte kũlika silikalĩnĩ na kũkwatĩanĩa na atongoi asu elĩ, ndeto ila waneena ĩvindanĩ ya kwambĩĩsya walany'o wa kwambĩĩsya mũlati wa silanga wa kwa Mũũtũ ũla wĩ Mũthethenĩ Mwala kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩlĩlya mũlati wa kwĩnzwa kwa silanga wa kwa Mũũtũ, ũla ĩvaa kyethivo Mũthethenĩ ũkamba wa Mwala, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala nĩwaelesya kana ngwatanĩo ya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ mũĩkĩĩo wa w'o kana Doctor William Ruto akoosa kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027, na kwoou mũtongoi wa kyama kya Wiper nĩwaĩlĩte kwosa mwolooto ũsu wa ndongoi ĩno ya kyama kya ODM na kũlika silikalĩnĩ nĩ kenda kũendeea na ũkwata maendeeo vandũ va kũendeea na savalĩ yake ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Advise andũ maitũ, nginya even mheshimiwa witũ Kalonzo, please, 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 likana na silikalĩ ya ngwatanĩo. Nũndũ ngwatanĩo ya Raila na Ruto, na nĩnĩsĩ mwĩsĩ nĩ mwathani wa syĩndũ mbingĩ, ndyaamũtavya kĩndũ kĩkaema ũyũ, ndamũtavya. Mũkaosa kĩtatomeka, osa. Ekai nĩmũtavye, 2027 nĩnatavye. Yu amamanthe 2032. Ĩla ũnoonie Raila akwatana na Ruto, akwatana na Musalia, e na Mudavadi, e na akina Joho, e na Weta. Yani, inyu mwĩkoma na ndoto kwa mũkũu, aiwasye, Kalonzo akookĩla ũu. Avalũkya aũme asu onthe, yani, ndoto nyũmũ. How? How? How is that possible? Ĩndĩ nake Kalonzo nĩtũmwenda, nĩmwenda mũno, ĩndĩ nũndũ nyie ndi competition na Kalonzo, na ndiĩ mũthenya ũmwe ngamũetea ndeto sya kĩvũthya. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa kana ĩvinda yake na yakwa nĩ tofauti. Nyie nĩenda oke tũthũkũme, oke akũe aume andie, nũndũ nũkũkũa nakwa nĩendee na mĩanĩo. Akakũĩa vakuvĩ nakwa nĩ better. I will be very happy. Aikũa e vakuvĩ nakwa. Because nĩwĩsĩ ũkũũ ndũema kũka. W'o ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana we ndeĩsa kuma silikalĩnĩ, ndavũthĩĩsya amwe ma ateti ala manamwendaa aume silikalĩnĩ ĩtina wake kũvetwa mwanyanĩ wa mwene kĩvĩla wa mwaki vaa nthĩ ya Kenya, ndaweta kana mwanya ũla ũngĩ ũnengiwe nũkũũtũmĩa nesa na kũtetheesya ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya kwa maendeeo ala maĩlĩte. Nĩnaĩ katika energy sector. Nĩw'e ngewa mbingĩ ndee kũu kw'onthe. Nĩneewie amaitha masu mũweta manaĩ Chethivo. Mekie party nũndũ kĩvĩla kya energy kyumiwe kwa Kawaya. Yani, ũoi ũsu nĩ wa kiasi kĩva? Wĩ andũ ũnewe mwanya wĩ matongoesyo meke meko. Na meko nĩwene na makwetwe na ũyĩkĩa party ũcelebrate. Wĩkĩe party ũcelebrate nũndũ kĩvĩla kya mwaki nĩ kyakata. Furthermore, ũmũnthĩ no inye chairman wa departmental committee peke yangu Ũkamba w'onthe. Angĩ neewie mayasya, "Oh, Kawaya nũndũ yu wauma energy wathi vandũ vangĩ, aĩ waĩle uma Rutoni." Amũkũlya, "Koni, koni man?" Nĩngũtw'ĩka koni man ta Gachagua. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa silanganĩ wa kwa Mũũtũ, ũla wĩ Mũthethenĩ Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ we woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ũneeni ũsu wa mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka? Tũnengelelye woni waku kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na ĩngũkunĩkĩla mawoni maku tũendeeete. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi ma ũlei Kalonzo Musyoka, Martha Karua katĩ wa angĩ nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla maweta ta kũng'eea andũ ala mathyũmũe wĩa kuma kwa kambuni wa Kenya Railways. Atongoi aa meweta kana silikalĩ ĩĩ ndĩ na tei na andũ aa mathyũmũe wĩa kuma kwa kambuni ũsu na kũema kũnewa ndĩvi syoo sya pension, na vala nzama ya mũsumbĩ yamanengie kĩtheka kĩmwe kĩ kĩsionĩ kya Valley Road tayo ndĩvi yoo ya kũthyũmũĩa wĩa, vala silikalĩ ya oyu ĩkĩwetwa ta yosete kĩtheka kĩu. Caleb Kyalo ena maũvoo aa. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto ayasya kana silikalĩ yake ndĩ na tei na athũkũmi ma tene ala mathyũmũie wĩa makĩthũkũma kambuninĩ wa Kenya Railways kwa kwenda kũmavena kĩtheka kĩla manengiwe nĩ kambuni ũũ na kĩla kĩ Valley Road, mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. The government of William Ruto does not care about the aging retirees who own land reference number that, and I've just read it out. These retirees were sent home by Kenya Railways without their pension. Kenya Railways, pursuant to a cabinet memo, vested in their retirement scheme this subject property. It has come to their shocking attention that a person high up in government who has the knack of grabbing public land is at it again. They have chased the poor pensioners out of their property on Valley Road, and the said property is now under police protection, and you can witness this for yourselves as a private developer, quote unquote, demolishes houses of the poor retirees. This is a government that is creating poverty bottom up, bottom up, stealing from poor retirees. Kwĩanana na mũtongoi wa kyama kya PLP, Mwandu Martha Karua, athũkũmi aa mathũkũmaa kambuninĩ ũũ wa Kenya Railways, kambuni weethĩwa na ũũngamĩi mũthũku na waemwa nĩ kũmaĩva ilovia sya ũseenĩ kana pension, na kĩtumi nĩ kĩĩ wanenga athũkũmi aa kĩtheka kĩĩ kwĩyĩva nakyo, ĩndĩ yu vambĩĩsya kumbũka andũ anene silikalĩnĩ me na mũvango wa kũkyosa. This land was given to the retirees. Why? Because one of our state corporations, Kenya Railways, had mismanaged itself to the extent of not being able to pay their pensions. That's right. So they paid them in kind via this land. So this land, although the title didn't change, the beneficial owners are the retirees. It's not available to the government of Kenya or to any land grabber to lay hands on because it has owners who are the retirees. This land has already been sold following the steps that should be taken in any legal sale. They have been paid 320 million out of the 400. Only 80 million is pending. And I believe it was sold to a Kenyan, a person high up in government. The indications and the information coming to the retirees, it is that it is William Ruto or members of his family. Either him or his children, to be precise. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga wa Manzo, nĩwakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana kĩtheka kĩĩ nĩkyathi kwa ene ala maĩlĩte, ala nĩ athũkũmi ma tene ma kambuni wa Kenya Railways, nũndũ ndĩvi ya ũseenĩ yĩ mĩaonĩ ya Kenya na nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ. Pension and any other monies accruing to somebody who is retired is a constitutional right and it is enforced by the law. And therefore, there is no way you can take away what belongs to a pensioner and give it to somebody else. Not only this particular case, but there are many other land grabbing cases in the country, whereby if a property, its lease is about to come to an end, certain people go and grab it, including properties belonging to the army cannot be grabbed, stolen and given to a church. Tafadhali, hata kama una roho, hawa wazee wako na miaka 78, 80, 91, wewe unayechangia kwa kumdhulumu huyu mzee, hiyo land yake iibiwe, wewe siku moja utaretire. Usisahau hao wenyewe walishindwa kuwalipa hawa wazee, ndiposa ikabidi wawapatie hayo mashamba 23 ambao wameuza 10, lakini moja inagrabiwa hapa. Tafadhali shamba irudishwe kwa wazee, na hiyo railway pia warudishiwe, hicho ni kiwanja chao. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩndĩ nthĩnĩ wa mawoni maku ĩũlũ wa ũneeni wa mũyumbe wa Mwala, nĩona mũndũ ũkwasya Ruto 2027 akenũka, na Kawaya amanye nĩ wathelile siasanĩ na tũyũmũtambũa, sya etawa James kuma Masii. Naku we wĩasya ata? Ũtũmani waku mbĩkĩe kwa 23915, na nĩngũũkunĩkĩla tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times three. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate mado kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũvea wa mwaki na mauta nũseũvisye mĩtalatala ĩla ĩkũtetheesya mũvea ũũ kwaĩlya ũthũkũmi waw'o kwĩsĩla kũĩkĩĩthya nũendanĩtye na mawalany'o ma nthĩ yonthe. Mũtalatala ũũ ũla nĩ wa mwaka wa 2025 nginya 2034 wĩkwatiw'a kũete mawĩthyũlũlũko maseo ma ũthũkũmi wa mauta na mwaki kwĩsĩla kũete mathooa maseo na mwĩana wa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee na livoti ĩĩ. Kwĩanana na ene ianda mũvĩanĩ wa mwaki na mauta nĩ kana mawalany'o ala me nthĩnĩ wa policy ii sya mauta na mwaki nĩ vamwe na kũtheesya ngalama ya ũtũmĩi wa mwaki na ngalama ya mauta, na ĩla kyelelo kĩnene nĩ kũsangĩa kwĩana kwa nthĩ ya Kenya, kwaĩla kwa ũkwati na kũsũvĩwa kwa mawĩthyũlũlũko. The policy has also some key strategies, or rather, key focus on reduction of loss in our system. Currently, the system losses are more than 20, actually around 23. We intend to bring them to international benchmarks, and a reduction of even 1% is a big reduction in the cost of energy. So these are some of the things, including even what we are talking with the counties and other industries to increase the usage of energy. Because if many people use energy, and then we have a big population, a big, huge demand, then the cost per unit is going to go down. Policy ĩĩ na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyaĩlya maũndũ ma ũtũmĩi wa mwaki wa sitima na sola yĩthĩwa yĩinenga ĩvuso yĩ mwanya kwĩ ndovo ila syĩ isionĩ kũkwata mwaki wa kũkusya kĩw'ũ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ na kya kũng'ithya mĩũnda, ũndũ ũla ũkuĩte lĩu mesanĩ na kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. This meeting is very crucial because looking at the policy, it highlights key areas, especially on the productive use of energy. The coast region and Kilifi County being one of them, we have so many community boreholes which are not powered with electricity or solar. So looking at the policy gives the option on productive use of energy, whereby we can equip our boreholes with the solar water pumps. When we have this water, our people can use for domestic use and also for irrigation. That means we are able to produce food for our people, which sits well with the manifesto of our governor and the manifesto of our president. Also, Ĩngĩ mwaki yu nũkwĩthwa wĩnyaĩĩkw'a masukulunĩ, masivitalĩnĩ na nthĩnĩ wa ndũnyũ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana mataa ma kĩsionĩ kana street lights nĩsyaĩlw'a. Kyelelo kĩnene ne kũete ũseseei kĩla kona ya nthĩ ya Kenya. So to ensure that there is security of supply for the Kenyan market and the transit market. It is also promoting the use of LPG. We recently launched the National LPG Growth Strategy that aims to increase uptake of LPG from per capita use from 7.5% to 15%, 15%. So, among those strategies that the government is pushing to do, we are also trying to ensure that the stakeholders are well engaged and sensitized on the petroleum policy so that we can get areas of improvement as well as maintaining a clear roadmap towards launching of this national petroleum policy in June of 2025. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Atandĩthya kauntinĩ ya Kitui nĩmathokya mũvango wa silikalĩ ya kaunti ĩsu wa kũkwata mbau ũtandĩthya woo kwĩsĩla kwaka isese sya iwanda sya ũtandĩthya kana industrial park kĩsionĩ kya Kanyonyo kauntinĩ ĩsu. Atandĩthya aa measya mena mũĩkĩĩo kwĩsĩla kĩsese kĩu nĩmeũkwata soko na vandũ vaseo va kũia malĩ yoo na kwaĩlya ũkwati woo. Onesmus Kyalo ena maũvoo aa. Mũthenya nĩ wa kelĩ vala silikalĩ ya kaunti ya Kitui yavinga ĩseso ya kwonany'a maũvundĩsyo kwĩ investors kana ala makwambĩĩsya maũndũ ma viasala va kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatũwa vaa ĩsangĩonĩ ya makambuni ala meũseũvw'a silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkwatĩanĩĩte na ĩla nene kĩsionĩ kya Kanyonyo Kitui Rural. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthĩa twĩneena na amwe ma investors ala maumĩte isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui ala makwĩthĩa makunĩka na ĩsangĩo yĩĩ yamina na kũthela maitũelesya wĩkwatyo woo na kwĩthĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui va mũthenyanĩ wa ĩyo yathanie kwaĩlĩlya atandĩthya aa mawĩthyũlũlũkano kana makũne viasala na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Eka tũkwatĩane na amwe ma investors ala mena wĩkwatyo na mekwenda kwambĩlĩlya viasala nthĩnĩ wa ĩsangĩo ĩĩ ya Kanyonyo Industrial Park. Nganasye nona wĩkwatyo nayo nũndũ ta ĩla nĩneetiwe vandũnĩ vaa, nĩnang'ang'anie kũvika ũndũ ndona nenda ũkua maiko almost 30, lakini ndamekĩĩka. But ĩla ũkona mjengo wathela yu nĩna wĩkwatyo wa kana ũkethĩa mũndũ e able, nethwa nĩwakomboa kakalĩ kaku, nĩweete malĩ yaku vaa, nĩwateki time woka in time, ũkwete ta suo, ũkũyũmbanĩsya kũka ũnĩ. na kwĩtha maisha asu nĩmakũseũvĩla. Investors kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Kitui na ala mevikĩte mawonany'onĩ aa nĩmaweta kana mena wĩkwatyo na ĩsangĩo yĩĩ ya Kanyonyo Industrial Park, vala maweta kana nĩmanyamaĩte nĩ masoko na mena wĩkwatyo ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmatha masoko na investors angĩ kuma nza wa kaunti ya Kitui. Cecilia Mũtũa, mũseve wa maiko, Kalegi Mũthengi ũla ũseũvasya ikavu, na Jackson Mwema, mwĩnzi na mũthoosya wa mavia ma lato kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kana methĩĩtwe viasalanĩ ũũ kwa ĩvinda yĩasa, ĩndĩ malelũ methĩĩtwe mayĩete ũtulu wĩanĩ woo kumana kwa kwathoi kumana na malelũ mathũku ala me isionĩ isu, na nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩseũvye malelũ isionĩ isu. Ĩiko ĩno naĩle kwĩta around 700, na ĩno naĩle kũta around 2000. Yu neka masavu kwĩta transport to and from, na no nĩkoma, kwĩta nĩkũng'ema. Kwoou twakwata vandũ safe, tũkua malĩ mũkatwaa vau, kana twakwata transport, hata kama ni Thika, hata kama ni wapi, naweza enda. Ĩngĩ nĩmaweta kana aingĩ moo malikile viasalanĩ ii mate na ũtũĩka na menda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkĩe mũkutano wa kũmanenga investors aa me isionĩ sya ndũanĩ ũtũĩka kwĩsĩla maũvundĩsyo no kana viasala syoo syĩke nesa. Ĩvindanĩ yĩĩ mena mea ma ũkomana na investors angĩ kuma nza wa kaunti ya Kitui. Tumeanza kuuza, hata county imetupromote, ndio tunakuja kuleta vitabu na tunanunuliwa na watu, lakini kwa hii nini imejengwa, naona kama itatusaidia, maana itatufanyia marketing na pia itatutolea customers kutoka nje, wanakuja wanatununulia vitabu vizuri, na tutakuwa na mahali pazuri pa kuweka vitu yetu. Natukumba ni transportation na mahali pa kuweka hizi, kupeleka hizi vitu. Tunakuanga na ugumu sana kupeleka hizi vitu kule watu wanataka, maana hatuna transportation nzuri. Kĩĩ nĩ kumana na watho wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvindanĩ yĩĩ yateta atandĩthya ĩsangĩonĩ ĩĩ ya Industrial Park vandũ va mĩthenya ĩlĩ. Mwako wa Industrial Park ũũ no ũendee na wĩkwatyo mũnene wa amwe ma atandĩthya yu wĩva. Kwona government yaĩle kũintervene na syĩndũ isu, eka tũsomethya. At least kwĩthĩwe na tũkwandũ mavia amwe, matũmanya maĩle nũkwata ngwata. Maũsyoka matũvundĩsye nayo, tũtonya kũinvest katika long term investment. At least, onetha ndikwĩsya mavia, ũnĩ ũkwĩthĩa no nĩe. Kũlingana na kĩla nĩnathũkũmie kya mavia vaaya, ũkwĩthĩa ve maũndũ angĩ tũkwonw'a tũtonya kwĩka. Etha nũvanda mĩtĩ, at least nũndũ wa global warming. O na kwĩthĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla nene mekĩte kũkwatĩanĩa ilovia ila sikũseũvya ĩsangĩo yĩĩ ya makambuni, yu metho monthe masyaĩĩsye silikalĩ nene ĩla yaĩle kũlekya kĩmanthĩ kya silingi milioni 250 no kana kũminũkĩlya mwaka ũũ nĩ kenda atandĩthya a ndoto syoo sya ũtandĩthya va kauntinĩ ya Kitui ikavikĩĩe na kwaĩla. Kuma vaa Mũtongoi TV tũmendea ĩvinda ĩseo atandĩthya ala makũlika nthĩnĩ wa ũtandĩthya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kanyonyo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nzama ya kũlũnga ũthoosya wa nzovi sub-kauntinĩ ya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩyatwaĩĩsya ũmbano na ene na athoosya ma ilavu nĩ kana kwĩkĩa mĩtalatala ya ũthũkũmi. Nĩ ũmbano ũla wamaete vamwe atandĩthya ma viasala ũũ kuma Kĩvaa, Masinga ya Katĩ na Ekalakala, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Titus Ndambuki, na vala meetĩkĩlana ĩũlũ wa kũatĩĩa mĩao, masaa ma ũthũkũmi, kana ũseseei vamwe na mavalũa ma silikalĩ na kwĩtĩkĩlya viasala, kana ma kwĩtĩkĩlya viasala ũsu. Ben Mũsaũ ena livoti ĩĩ. Nĩ ũmbano ũla watwaĩw'e nza wa maovisi ma Kivu wa Masinga ũtongoinĩ wake mwene kĩvĩla wa nzama ya kũlũnga ũthoosya wa mbũkĩ vaa sub-kauntinĩ ya Masinga, Titus Ndambuki, kĩeleelonĩ kya kũneenany'a na atandĩthya ma mbũkĩ nĩ kana mavikĩe na kũatĩĩa mĩao ya silikalĩ kũvikĩa kwĩ ĩtukũ ĩmwe mweinĩ wa kana, nĩ kana mevathane na kwosewa matambya ma kĩ-mĩao kwa kũema kũatĩĩa mĩao ya ũthoosya wa mbũkĩ yĩ vo ũtheu, kũkitana na mbũkĩ mbatane, mavalũa ma vata, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya ũseseei wa ene nthĩ kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla ũtonya kwothotheewa nĩ ilavu. Nĩtwaneena ĩũlũ wa andũ ala meũtũla mĩamũlo ya nzovi, ala mekũalau wesa ĩthĩa kũu kwĩ syĩndũ siendee, kwĩ mbũkĩ ila syavataniwe nĩ silikalĩ, ila sikũthĩny'a andũ, sikũwasya andũ, ikũtewa kũu ilavunĩ sitũ, kenda mamethe mesĩ kana isu iyaĩlĩtwe, na mũndũ anewa license, toona ndekwĩw'a nthĩ na akanw'a, license ĩsu yake nĩwaĩlĩte kũvenwa na akatwawa, akakwatwa, akatwawa kotinĩ nũndũ wa mĩao. Na syĩndũ mbingĩ sya health, nũndũ ona wathi nũkwĩthĩa ilavu syĩ ko, nũkwĩthĩa andũ atandĩthya amwe maitonyetwe ila singano syaĩlĩte, maikwatangĩa andũ syĩndũ sya ũya. Mũnini wa DC wa Masinga nĩwaumbũla kana matambya maingĩ ma kĩ-mĩao nĩmethĩwa makyosewa ala mateĩtha metĩkĩlanĩte na mĩao ĩno, kũu mayendeka kũkwatĩanĩa na nzama ya ũsesei yĩla mena syathĩ sya ũtukũ ilavunĩ ithi syoo nĩ kana kũthingĩlĩla mũuo na ũsesei. Wale watakuwa wamefikisha hizo sheria, as in complied, tutawashika na tutawapeleka kotini. Hiyo ingine tumesema mambo ya live band. Live band imekuwa mingi Masinga, but watu hawafuatilii kenye wanastahili kufanya. Nimesema kama uko na live band, enda you follow the due process, uende kwa OCS, upewe hiyo, umwambie uko na live band hiyo ya Katigoi, na akuambie the process you will go, akupe barua, then you can tuletea pia hiyo barua sisi kama National Government Administration. Mwene kĩvĩla wa ene ilavu vaa Masinga nĩwaweta mo ta atandĩthya nĩmekũĩkĩĩthya nĩmeetĩkĩlana na maũndũ aya na kũatĩĩa mĩao ya silikalĩ nĩ kana kũmina ũsangili nthĩnĩ wa ilavu ithi. Tũatĩĩe myamũlo ĩla serikali ĩkwenda ya masaa tũatĩĩe, na mũno mũno tũvisũe ing'ei nũndũ inyusaa kũu mbaa sitũ. Wĩthĩe ũalifu nũnaingĩva nũndũ ũalifu mwingĩ ũseũvĩw'a kũu mbaa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũvea wa ũiiti nĩwavetanga wia wa kana nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkekũmbĩlwa nĩ mũo wa ndawa sya ndetema sya kũkitana na tũlinyũ twa HIV AIDS na kĩthũi kĩnene kana TB. Minista wa ũiiti Deborah Barasa easya kana silikalĩ nĩendee kwĩkĩa mawalany'o kũĩkĩĩthya kana ndawa ithi syĩvo kavindanĩ kala ikwendekana. Ndeto ila waneena kavindanĩ kala wathũkĩa maloli mbee wa 30 ala meũnyaĩĩkya ndawa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o Kenya yonthe. I want to assure everybody that there is no crisis at present. We are going to manage any crisis in the health sector and steer the health department to better levels with the lead of Waziri here. We are pleased to report that we have secure stock levels of key ARVs and testing kits, with supplies ranging from several months to close to 2 years. Specifically, we have adequate supplies of TLD, pediatric ARVs, nevirapine suspension, and other HIV testing commodities. We are also ensuring consistent availability of early infant diagnosis and viral loading test reagents. With interventions from the ministry and the PEPFAR team, we have been able to restore that pipeline, and this is what we are launching, that the products that have been reported in the previous weeks that were running out, especially the nevirapine, the EID testing and the viral load, are now available for distribution because, like Waziri has stated in her speech, we have the commodities in country, and we are now ensuring that these products are going to the people who need them in the health facilities. Just let it be natural. Kũngĩ nĩ kana ene kambuni sya yĩia nĩmaathana kũkwatĩanĩa na silikalĩ kwa ũlũanĩo wa kũnengane yĩia masukulunĩ ũla ũnaathaniwe nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Maineena kavinda kala makomana na mũka wa Mũsumbĩ Mama Rachel Ruto mawĩkalonĩ manene ma Mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, atandĩthya aa nĩmaweta kana nĩmeũkwata mbau walany'o ũũ nũndũ wa ũseo ũla ũkũete kwa ũima wa mwĩĩ wa amanyĩw'a. Vala nake Mama Rachel aweta kana meenda kũkwatĩlĩĩla walany'o ũũ ũla wambĩĩtw'e nĩ mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Daniel Moi, wa maziwa ya Nyayo. We have successfully launched the pilot school milk program in two counties, and the processors who have been present with us in Migori and Nakuru counties know firsthand the excitement on the children's faces as they receive a packet. The dairy industry alone contributes 4.5% to our GDP and supports the livelihoods of our 1 million smallholder farmers. It directly employs more than 750,000 individuals and indirectly benefits over 500,000 others. Your contribution is invaluable to our nation. Ladies and gentlemen, education is the bridge that connects dreams to reality, especially for our children. Yet for many young learners across Kenya, the journey through education is often hindered by one simple yet crucial challenge: nutrition. Our rally call as an industry that we can say that can happen tomorrow is to include just a packet of milk every week in the ongoing school feeding programs that is happening across the country. We know it is already in place, and what we are requesting is to just include a packet of milk every week to support this Feed One End Hunger program and also to support the nutritional benefit of our children. And we know this is very, very important, and we're not introducing a new budget line. It's already in existence, and we just want to rally our Ministry of Education to be able to push our consumption of milk in the existing programs. Na ĩndĩ mbee wa kũminũkĩlya vilingi wa maũvoo, twenda ũkunĩkĩla amwe ma mawoni maku. Ve mũndũ ũkwasya Kawaya emanthĩa ĩvu yake e weka, na akakũlya, mbona ĩvinda ya finance bill ndaaũngama na ene nthĩ ma Mwala? Easya etawa James Kimenye kuma Makongo, Kaiti. Ũngĩ akasya Ruto ndesĩ kana 2027 twĩ 11 kũmũvalũkya tene tene. Asya etawa Egan kuma Matũngũlũ North, Katũlye Town, akasya nĩvo tũĩ. Ũngĩ akasya MP wa Mwala aneena nesa, Kalonzo akavalũka mwakanĩ wa 2027. Ũngĩ akasya nĩ Tito kana mwene kũthamba namo kuma Ngimani Kĩtũlanĩ, Makueni County. Akasya Ruto lazima athi mũsyĩ. Kawaya nde na maana, ũndũ ũmwe na Mũtũa Nganga na Mwengi Mũtuse. Asya kana wĩa woo nĩ kwĩyendekethya na vai maendeeo maetae. Chris Mwoki Mbatha kuma Kasambani, Mombasa, akasya nũendee na ũtũkwatya kuma Mombasa, nĩ mũvea nũndũ wa kũtwĩloela. Na wa mũthya akasya Kawaya atavw'e ndekw'o na nĩwathelile tene mbee tũyaamũtũma akũne kura ya yes, aume Kalonzonĩ vyũ na ayĩekana na Akamba tũkwatane tũyĩenda mũaanĩko. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa amwe ma mawoni maku. Katwĩkĩle ngĩthyo vau vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30.